By the power and authority vested in me as the local chief executive of our municipality, Santo Tomas, I, Mayor Johnny A. Sambo, now declare this 13th Zamboanga Festival open! Santo Tomas, Zamboanga, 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 Zamboanga. Progresibo pong gapanapon kaya katamongan. Masaya tamong pakatipon, mga santing at mga lagong akakit, uling misasan metong tamo, pasalamat at masusi para king mabanding pamana ning kekatamong balen in Zamboanga Festival 2025. Sana walang tala sa lalwang daya, Himbalin tayo malabog Panga. Zamboanga, Zamboanga, Zamboanga. Nang nagwagtamong Sampaga kayong Zamboanga Festival, ang timong tanda ng katapatan ni Hindong Birhen, king anak na ang gaking katatawayan. Oy Nina, yes sa Zamboanga, Zamboanga. Mga hindi tayong team for the year. Maka-align niya. Can Jubilee Year of Hope. No? Isang kapanayan. Isang hope and nilalako. Lalo na pa rin kayo mga. Nakalpong salamat na may kabengit pa rin. Panga. Mga santing, mga lago. Nanawari, busal naman ning kapagsubukan at kasakitan, manatili tamong manalig, uling ating tamong kapanayan, king Ginong Sinubling Nebye. Oy Nina, Fiesta Zamboanga, Sabog Sampaga, Kang Maria. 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 Para lang magpaulaga, kinsimpagan at gelingan ding Tomasians. Mekeni at ibalik tamo, insablang kapuryan at kapasalamatan, karing sablang kalam ng Diyos, King Balen, Santo Tomas.